wstępie Mudy Romantik to była wiązanka pieśni żołnierskich, jak słyszeliśmy, a teraz Mud Romantik na saksofonie sopranowym solo wykona Martynka Kowalska. Thank you.
swoją kartkę. Warto zauważyć, że w większości, 90% to są muzycy, którzy grają 2 lata, nie więcej niż 2 lata niektórzy. Pilnuje nas senior pan Zenek, który gra tych lat może 50, prawda? Ale w większości przypadków to tak jest. A zatem młodzież, która się interesuje muzyką, która ćwiczy, doprowadza muzykę później na całkiem przyzwoity poziom. Młodzieżowy, amatorski, ale całkiem przyzwoity. Uptown Funk, muzyka młodzieżowa. Thank you.
przekroczyć czasu. Pamiętaj, na to powtórzę. I ostatni utwór odzwykowy. Proszono, żeby nie przekraczać czasu koncertu. A zatem kończymy. Dziękujemy za zaproszenie. Cieszymy się bardzo. Pani burmistrz, szczególnie dziękujemy. No i polecamy się na przyszłość. Dziękuję pani dyrektor Jolancie i wszystkim, którzy nam tutaj pomogli, panie, które nas obsłużyły. Herbatka, kawka i jedzonko, także orkiestra jest zadowolona. Dziękujemy uprzejmie i żegnamy się z utworem ostatnim. Thank you.
Bardzo serdecznie dziękujemy orkiestrom za koncert i wprowadzenie nas do wspólnego śpiewania. Teraz zapraszam na scenę zespół Kulturalny oraz wokalistów Miejskiego Domu Kultury. Zanim jednak zespół się zainstaluje, zapraszam Państwa do obejrzenia filmu na temat obchodów 11 listopada.
Do kraju tego, gdzie kruszy nam chleba, podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą, popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony! Tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie. Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi ówdzie, gdzie któż u mnie stoi i tak być musi, choć się tak nie stanie, przyjaźni mojej. Tęskno mi, Panie. Jesienny deszcz, smutne pieśni gra, mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Nieś po błocie w dal, w zapłakany świat, przemoczone pod plecakiem 18 lat. Gdzieś daleko stąd, noc zapada znów, ciemna główka twej dziewczyny chyli się do snu. Może właśnie dziś patrzy mroczną dal i modlitwą prosi Boga, by zachował cię. Thank you.
Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada, tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności wojska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole, to, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto i me serce się raduje, że obchodzę polskie święto. Pierwszą szeregu podąża na bój, nie chodzi.
jakże mi nie mówić o tych dniach radości, o tej chmurnej jesieni, gdy w szumiącym wietrze szedł nad miastem rodzinnym pierwszy powiew wolności. Kiedyśmy pełną piersią pili to powietrze, nocą w ciemnych alejach stłoczeni szpalerem, czekając, aż zapłonie świt nad Belwederem. Jakże ciebie przywitać, radosna swobodo, i czym uczyć najpiękniej? Chyba tym uśmiechem i młodzieńczej poezji burzliwa uroda, co szła przez miasto i wracała echem. Przekwitły pąki białych róż, przeszło lat.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym znowu, co był twą stolicą lat 100, swym własnym dźwignęłaś się duchem. Nie przyszły ciebie poprzeć karabiny, ni wiodły za ciebie i komety w niebie, ni z Jakubowej stąpiły drabiny w pomoc anioły. Powstałaś przez siebie. Dziś wychodzisz po wieku z podziemia, z ludów jedyny ty, lud czystych dłoni, co swych zaborców zdumieniem oniemia, iż tym zwycięża jeno, że się broni. Ducha wspomnieniem nikt ci nie rozsierdza, żyłaś miłością, nie zaś zemsty żołdem, choć serce twardsze masz niż flangi twierdzę, co ci przyznano nowym, pruskim hołdem. Ty, broniąc siebie wbrew wszelkiej nadziei, broniłaś jeno od czarnej rozpaczy. Wiarę, że wolność, prawo, moc idei nie jest czczym wiatrem ust, ale coś znaczy. Duchową bronią walczyłaś i zbroją, o którą pękał każdy cios obuchem. Więc dziś myśl każdą podłóż ziemią swoją i każdą ziemi swej pięć nakryj duchem. Żadne cię miana nadto nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można. Pieśni patriotyczne to nie tylko piosenki żołnierskie pierwszej połowy XX wieku. Również współcześni artyści podjęli się trudu tworzenia piosenek o tej tematyce, wychodząc z założenia, że patriotyzm powinien być w nas nawet podczas spokojnych okresów dla naszego narodu, a historia nigdy nie umiera i zawsze warto do niej wracać. Zapraszam do wysłuchania kilku utworów współczesnych dotyczących naszego kraju. Gdy zapłonął nagle świat bez drożdża myśli przez śpiący las, równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Dziś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Ty, co w polu biały krzyż, nie pamiętaj już, kto leśnych dróg, gdy kwitły psy.
biały krzyż, nie pamięta już, kto to mnie śpi. Ale skąd by wiedział, że to słowo ktoś tu jest?
co właściwie cię tu trzyma. Mówisz mi, że nad Polską szare mgły. Pytasz mnie, czy rodzina, czy dziewczyna. I cóż ja odpowiem ci. Może to ten szczególny kolor nieba. Może to tu przeżyte tyle lat. Może to ten przemiczny zapach. Przeznaczenie zapisane w gwiazdach. Może przed domem ten wiosenny zapach psu. Może bociany, co wracają tu do gniazda. Coś, co każe mi powrócić tu. Mówisz mi, że inaczej żyją ludzie. Mówisz mi, że gdzie indziej żyją lżej. Mówisz mi, krótki sierpień, długi grudzień. Mówisz mi, długie noce, krótkie dnie. Mówisz mi, słuchaj stary, jedno życie. Mówisz mi, spakuj rzeczy, wyjedź stąd. Mówisz mi, stary, spakuj się o świcie. Czy to warto tak pod górę, tak pod stronę? Może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach. Może przed domem ten wiosenny zapach psu. Może bociany, co wracają tu do gniazda. Coś, co każe mi powraca. Dawno gdzieś melodia. Może muzyka, która w sercu ci oczy. Może mazurki, może macek tyle ryba. Może nadzieja do czekania lepszych dni. Może to zapomniana dawno gdzieś muzyka. Może melodia, która w sercu ci oczy. Może na zupki, może walce Fryderyka. Może na ciebie, dla ojczyzny lepszych. Dziękujemy. Wystąpił przed Państwem zespół kulturalny oraz wokaliści Miejskiego Domu Kultury w Blachowni. Oprócz koncertu przygotowaliśmy dla Państwa na dzisiejszy wieczór jeszcze jedno wydarzenie kulturalne. Wernisaż prac rysunkowych pana Marcina Puchniarskiego, pensjonariusza Domu Pomocy Społecznej w Blachowni pod nazwą Poczet Królów Polskich. Z pełną odpowiedzialnością możemy powiedzieć, że pan Marcin to wielki artysta. Jego prace są precyzyjne i dokładnie odzwierciedlają wygląd prezentowanych osób oraz postaci. Dzisiejszym wernisażem rozpoczynamy cykl wystaw naszego lokalnego artysty. Na przełomie roku planowana jest wystawa z okazji Bożego Narodzenia, następnie Wielkiej Nocy, a także prac o innej tematyce. Podczas oglądania obrazów proszę zwrócić szczególną uwagę na fakt, że wszystkie prace zawierają ręcznie szkicowaną ramkę i na żadnym dotychczas stworzonym obrazku ramka ta nie powtarza się. Świadczy to o wielkim talencie i kreatywności pana Marcina. Zapraszam na scenę naszego artystę, pan Marcin Puchniarski. Dzisiejszy wernisaż jest jeszcze bardziej uroczysty, bowiem pan Marcin obchodzi dzisiaj imieniny. Życzymy panu dużo radości, wytrwałości w wykonywaniu pasji oraz pełnienia pasji.
podziękowaniu i jako zachętę do dalszej pracy mamy dla Pana skromny upominek, który wręczy burmistrz Blachowni Sylwia Szymańska oraz przewodnicząca Rady Miejskiej Pani Edyta Mandry. Dziękuję bardzo, że ta niniejsza wystawa oddaje niezły klimat w dzień dzisiejszy Święta Niepodległości. Dziękuję. Nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić Państwa na wernisaż oraz skromny poczęstunek. Dziękuję bardzo.